Mae cynllun Pori'r Perci yn rhywbeth sy'n agos iawn at ein nghalon ni. Fel rhywun sydd wedi bod yn astudio Cymraeg proffesiynol ym Mhrifysgol Aberystwyth ers 3 mlynedd, dwi wir wedi dod i ddeall pwysigrwydd tafodieithoedd gwahanol ardaloedd. Fel un sydd wedi derbyn magwraeth tafliad carreg o Hwlffordd, mae tafodiaeth yr ardal wedi bod yn rhywbeth sydd wedi bod yn rhan anatod o'm mhlentyndod i. Mae gweld cynllun o'r math hwn yn ffynnu ac yn rhoi gymaint o bleser i gymaint o bobl, wir yn codi calon yn ystod cyfnod sydd mor anodd i nifer. Mae Pori'r Perci mynd i fod mor bwysig wrth edrych tua'r dyfodol. Yn amlwg mae enwau'r Perci yn bwysig iawn i'r teuluoedd sy'n byw yna ar hyn o bryd. Ond wrth feddwl am genedlaethau'r dyfodol, mae cynllun o'r math hwn yn gyfle euraidd i ni sicrhau y bydd parhad yr enwau hynafol hyn medru byw yn y dyfodol. Diolch o galon i bawb sydd wedi bod ynghlwm ar prosiect Pori'r Perci, a dwi wir yn edrych ymlaen at fynd a chrwydro Sir Benfro unwaith eto a gweld y perci yma ar ei newydd gwedd.